Rachel Kirkland here, the Modern Shaman. Thanks for being with me for this webinar. 皆さん、こんにちは。モダンシャーマンのレイチェル・カークランドです。今日はこのウェビナーにご参加してくださった皆さんに感謝します。So the first thing that I want to tell you before I get into all the information about the workshops is about myself, a little bit about my story and how I got to where I am now. では、ワークショップ情報に入る前に、まずは私自身のストーリーを教えますね。どのようにして私が今に至ったかお伝えします。So oftentimes people wonder when they meet psychics or they meet shamans or those that deal in the paranormal community, they wonder if it was something that they were born with and just had innately, or if it was something that was developed time and time. よくですね、サイキックやシャーマンや、超常現象、超常学的な分野にいる人は、よくですね、もともとその能力を持っていたのか、それとも、後発的に、生まれた後に、開発したものかとよく聞かれます。I have to say, I'm interjecting here, but the language is so beautiful. I just have to say that. すみません、割り込んで、日本語の響きがとても美しいのでね、ついコメントさせていただきました。Okay, so let me get back to my topic. Okay, it was just beautiful hearing it. So for me, it was a little bit of both. Like I was actually, as a child, I would get premonitions oftentimes. I would see something happen in my kind of dream state or what I would think was deja vu, and then it would come true in real life. はい、今本題に戻りますね。ということで、私の場合は両方でしたね。つまり子供の頃からいろんな予知や虫の知らせるのがあって、夢やデジャビューの中でこれから何が起きるか、見える、わかることがよくありました。But so often, the things that I would see were very normal. It would be my parents washing the dishes or my brothers changing the TV channel, everyday things. And so I didn't think there was anything miraculous about the way that my mind worked. ただ、ごくノーマルな普通のことが見える方が多かったですね。例えば、この後、両親がお皿を洗う映像が見えたり、兄がテレビチャンネルを変える映像が見えたりしてですね。なので、ごく、普通の出来事だと思ってました。So oftentimes, I never told anybody that I was having these visions or premonitions because they didn't feel very relevant. And unless someone was actually going to get hurt, then I would speak and I would say something because I didn't want them to hurt themselves. So it wasn't until I started speaking up that people started to take notice that I was kind of telling them about what was going to happen. はい、ですからですね、私のビジョンや予知のこと、見えた予知のことをあまり人に言わなかったんですね。そんなに重要なことじゃないし、誰かが傷つくという予知、予感がしない限りは、言わないことにしていましたね。しかし、だんだん私は、自分が見えたことについて喋るようになって、初めて、みんな、周りの大人もそのことに気づいたんです。When I was a teenager, I had one event in particular when my brother was in a car accident and I psychically wanted to know what was going on. I didn't know how to do this, but I was able to just send myself there, remote view the situation, see the car, see the bones in his body where they were broken, see the street sign, so I knew exactly where it happened. I was able to go there very easily with just my own sense of intuition. No one taught me how to do it. I just knew how to do it at that point. しかしですね、私がティーネイジャーの頃に、兄が車の事故を起こした時に全てが変わったんですね。私はその話を聞いた時、霊能力ですごく何が起きたか知りたかったので、すぐに遠隔視で、それがどこで、骨が折れているかどうか、あるいはどんな道の標識が周りにあるか、誰にも教わってないのにすぐに直感でつながってそのことを知ることができました。When my brother came home from the hospital and I knew the name of the other person that was in the car accident, I knew where it happened, I knew the bones that he had broken. That was the first time that my parents really started to listen and think that I had a gift.
しかし、兄がその後帰ってきて、病院から帰ってきてですね、で事故の相手の名前を教えてくれたり、骨がいくつ折れてたかとか、どこで事故が起きたとか、そういったことを全部私が当てたら、初めて両親は私が一種のギフト、才能を持ってるんじゃないかと思い始めました。However, after that happened when I was a teenager, I never used my gifts again. I just lived a normal life, I worked a normal job, and it wasn't until later, after I had children, that I decided to take a psychic development class. はい、しかし、ティーンエイジャー以降、またその能力を使うのをやめて、私は普通の、生活をしてですね、普通の仕事について、しかし、後になって、子供が、できた後ですね、再び、サイキック能力開発をしようと思って、そういった講座に行きました。So part of me was always interested in it because I knew I had gifts, but I didn't really know what to do with them. I didn't know what they were called. I didn't know the language or how to practice my gifts. And so I took a class and started to develop, and I worked at it like an Olympic athlete. 常にこういったことに興味はあったんですけど、自分のギフトが一体どういうものであり、どんな名前を付けられているのかも分からず、ただ、私は練習をしながら、どんどんその辺を開発し、まるでオリンピック選手のように頑張りました。So part of me had some gifts as a child, but another part of me hadn't used that psychic muscle in a long time. I didn't know how to control it. I didn't know how to make the visions come. They always just seemed to come when they wanted to. So when I took the class, I finally learned how to control it, how to have a sense of boundary, how to have access when I wanted, how to turn it off when I didn't want to get information. And the usability and accessibility became way more useful to me in my everyday life. しかし、ですから、生まれながらのギフトもあり、そして、サイキックな筋肉を自分で鍛えるっていう必要もありましたね。なぜなら自分のギフトをコントロールする方法も分からずに、ビジョンも勝手にやってくるだけで、自分でオンとかオフができなかったんですね。しかし講座を受けることでやっとその辺がコントロールできて、教会も晴れるようになって、そして日常的にそれが使えるようになりました。And this is why I feel like it's so important learning and taking the classes. I feel so strongly about it, and why I created my own curriculum is because as a child, I kind of felt lost in it, or like I was a strange kid or a bossy kid, because I was always telling people, don't do that or don't do this. I was telling people without the language of being able to say, this is my clairvoyance, or this is a premonition I've had. I didn't know how to express myself in order for people to listen. And I feel like so much is learned in the psychic development classes that truly helps you manage and get a sense of strength in the muscle that a lot of times we have turned off or not paid attention to for a long time. はい、ですから、私はだからこそ、こうした講座で習っていただくことが非常に重要だと思うんですね。そのために自分のカリキュラムを作ったし、というのは自分は子供の時は、かなりそこで迷っちゃったんです。変な子だと言われたり、人にああしろこうしろ、あんなことをするなっていうから、結構威張ってる子供だとも思われたんですね。私はその時自分の能力をどう表現するか、その言葉も、語彙も持ってなかったわけですね。クレアボヤンスで見えてるとか、これは予知だからとか言うことができなくて。ですから、そういった能力を自分で管理し、そして筋肉を鍛えるということができれば、皆さんのお役に立てると思います。The way that I teach psychic development is very different from a lot of psychics and people that train, because I believe that underneath everything, we all are connected and have these non-physical connections. I believe that that is our innate sense of spirit. That is our most common and organic way of talking and communicating. Before we even learn language, this is the way that we know to communicate, spirit to spirit, soul to soul. で私が、サイキック能力開発がこんなにも大切な、だと思っているのは、ですね、私の教え方は他の先生と違いますが、私がこれが大事だと思うのは、私たちがスピリット対スピリット、また魂対魂で常につながっていて、そしてそのつながってない、根底的につながっている部分で、
非物質的な部分でコミュニケーションするというのがいかに自然なことか、ナチュラルなことか分かっているからです。So from this type of teaching, it's more like an unveiling of what is underneath. We try to find your sense of connection, your way that you are gifted already, and take off all of the layers that keep us feeling like we're not confident, we're not able. Instead, we pull all of that away, and then we begin to build the gifts from there. ですから私の教え方は、まずベールを剥がす。つまり、できないとか、自信がないと思っている部分、それを全部剥がしていって、すでに私たちがつながっている部分、そしてすでにギフトを持っている部分、それを剥がして、そして出していくということ、そういうふうに教えていきたいと思います。Once I started really working on my own psychic muscles, I began to go into all different types of psychic work. When I first started, I worked with a lot of kidnapping cases, homicide, a lot of casework, finding people, finding missing persons. That's where I began. But then it got into also curing people and working in the healing modalities. So I've been through all different uses for my psychic gifts, and I've been able to see where I can use certain things and how to bring them out in other people. なので、私はサイキックな筋肉をまず鍛えることでですね、能力を伸ばしていって、そして最初はいわゆる警察のための仕事をしていました。誘拐している人を見たり、あるいは殺人とか、人探しもよくやりましたね。そこから始めて、だんだん治療やヒーリングの方に行って、そして今は自分のギフトをさまざまな形で使っています。When people tell me that they're not psychic, when they say, I'm not psychic, I can't do this, I'm not psychic, I say, yes, you are. We just have to take off all the layers that society has put on you, religion has put on you, or your disbelief has put on top of you. We have to pull all of that off, and then you'll remember who you are and what you're capable of. でも、この力は誰しも持っているものなんですね。よく私はサイキックじゃないっていう人がいますが、私は違う。必ず持ってますって言います。例えば社会や宗教や自分自身の不信感によって、あなたを覆っているさまざまな層を、剥がせば、本来の自分を思い出して、その能力を思い出すことができます。So I want to tell you guys also what a modern shaman is. This is also a question that I get asked often because my title is a modern shaman. And I want to discuss that a little bit and help you guys understand what a modern shaman does. では次にモダンシャーマン。私は自分は現代のシャーマンってよく言ってるんですけど、モダンシャーマンですね。でもそれ一体何なのかってよく聞かれますので、それについて、お話したいと思います。So shamans look very different depending on what culture they're involved in, where they are on the earth, and what heritage they've grown up in. シャーマンは文化によって、また地球上のどの地域にいるかによって、またどんな系統のもとで育成されたかによって、いろんなシャーマンがいます。My family comes from a heritage of Cherokee Indian, and that is a native community in the Texas region and Oklahoma region in the United States. で、私の場合は、私の系統はチェロキーインディアンですね。これはアメリカのテキサスやオクラホマの州にいるアメリカ先住民の部族です。You can't really tell that I'm much Native American because my skin is really light. My skin is light and I dye my hair. So you can't really tell that I have a lot of Native Indian in me, but I do. ただ私は肌の色も明るいし、髪も染めてるからね、よく先住民が入っているとわからないと言われるんですが、でもその血は入っています。So in our community, a shaman is seen as a healer and also as a seer. And a seer is one that develops the psychic phenomenon, the paranormal phenomenon. It works as a bridge between the material and the non-material worlds. And we're responsible for bridging those two worlds together. で、私のコミュニティでは、シャーマンはヒーラーであり、そしてシア、預言者と呼ばれているんですね。つまりサイキックな霊能力や、超常能力を使って物質世界と非物質世界の架け橋となるような、そういう役目です。
So the one side as a seer, and I developed the psychic phenomenon and help strengthen and connect people to the non-physical world. And the other part of the shamanic connection is the healer. And this is done a lot through medical intuition, remote viewing, and using the elementals to change the energy in and around the body. That's the elementals of fire, earth, wind, and water, and balancing the body through those natural organic ways. で、私の場合はこの See この見る能力ですね、サイキックな、現象を使った能力を使って、そして他の人を非物質界でつなげます。そしてヒーラーの能力も使ってますね。この場合はメディカルイントゥイティブ、直感医療の能力、また、エレメンタルを使って人の肉体をヒーリングしていく。ここでエレメンタルとは火、地、風、水などのいろんな要素を使って肉体のバランスをとっていくという方法です。So part of what makes me considered modern is that I utilize a lot of things that are in everyday life. I try to make it very simple to where we're able to integrate in our regular jobs, our regular family, every interaction that we have. I try to integrate the aspects of healing and seeing into our everyday life instead of keeping it something separate and mystical and away from us that we only have experiences of every so often. I try to make it something that's daily integrated and usable in our life. で、私がじゃあなぜモダンな現代的なシャーマンかと言ったら、こういった方法、こういった現象を日常生活で、こうした力を日常生活で使って、日常生活で取り込んでるんですね。だから、普段の仕事や家族関係の中でも、ヒーリングができるし、いろんなことが見ることができる。日常生活とかけ離れた謎に満ちた、たまにしか起きないこととは私は見ていません。I'm also considered modern because I don't wear a headdress and I don't live in a teepee. So I'm also considered modern because I live in a regular everyday world. また私が現代的と言われているのは、先住民のような頭飾りをつけてないし、ティーピー、テントで暮らしてないからですね。So my teaching style as a modern shaman tries to bring everything into an understandable and connectable way to see the psychic phenomenon, to not make it so difficult that it feels like no one can do it, to actually let everyone realize that these are things they're capable of strengthening and developing within their own life, within their own connections, their own ancestry, all at the same time. はい、そして私の教え方、モダンシャーマンとしての私の教え方は、なるべく皆さんに理解しやすく、わかりやすい形で、サイキックな現象についてお伝えすることですね。これは難しくて誰もできないようなものではなく、逆に誰しも能力さえ開発すれば持っているものなんです。When people sometimes come to a shaman, they come for a type of medicinal help, like a plant medicine shaman. There are also shamans that do just singing and chanting. There are all sorts of different types of shamans based on where you go to them in the world. And so my particular type is very inclusive and brings in a lot of the technique and the connection with all sorts of cultures. でシャーマンといえばいろんな種類のシャーマンがいますね。例えば植物のプラントメディシンのシャーマン、植物系の治療法をする人もいるし、歌ったり、あるいは何かチャンティングをしたりする人もいますが、私はいろんな文化のいろんなものを取り入れてですね、なるべく包括的なシャーマン的なテクニックを使うようにしています。We believe that there is nothing simpler than the elements.Because this is what our bodies live and breathe in. This is what we know to do as a body to heal ourselves. We know to bring fire or heat through the body, to have a fever, to burn out any toxins. So we utilize all of the elements to help our body in a way that's very organic and natural, that it desires to heal itself.はい、で私のやり方は非常にシンプルで、特にエレメントを使う。これはシンプルな方法ですね。自然界のエレメント、いろんな元素っていうのは、私たちがその中に生きて、呼吸をしているものでもありますね。
また、例えば風邪をひいたら体は熱を出して、毒素排出をするという、これも自然に火と熱のエレメントを使っているという方法です。体はもともと非常にオーガニックなやり方で、自らを癒す方法を知ってるんです。When I am teaching healing, I utilize a lot of the seership or the psychic phenomenon and add that with the healing work. So it doubles the impact of being able to see from the inside out as well as to heal from the inside out. また、ヒーリングを教えるときは、見る能力、またサイキックな現象を起こす能力、そしてヒーリングという、これ3つを、して合わせるんですね。ヒーリングを加えることで、インパクトがダブルになります。内側から状況を見ながら、癒すということができますから。